Scusate signor, ma chi è l'ultimo? Scusato, chi è l'ultimo? Boh. Pozza e tu sangue, ma oh, dannaggia. È il raffreddoro, eh? Eh no, che le, pure io se, sono un po' di catarro, pure io sono venuto al dottore proprio perché sono un po' di catarro, capito? So, so il mal di gola, so io. Eh, tengo un naso che scorre tutto fatto praticamente. Ho messo lo scevolo sta vecchia, puzza e tu sangue, dannaggia. Signor però putissero rispondere, eh, si tratta un poco di educanza, capito? Un poco di rispetto. Signor. Signora. Signor. Yo. Oh. Carolì ma si scema, calmati, Carolì. No, Carmen, mi dissero niente, ma già parla, eh, perché da che mondo è mondo, il vicchiarello a boffere sempre il pallo tanto a parlare sempre. Che night manco buongiorno, night, hai capito? Carolì, la signora! No, Carmen, no, si tratta di rispetto nella mia medesimissima medesima persona che sono io, Carolina, hai capito? Il pallo è che lo fa finta di non so te, ma tanto sguarra sana sana. Carolì, la signora è sorda, non ti sente! È sorda? E però che spazio per la bocca la tene, può parlare, ma non mi risponde. Se vas a me.